Bawi Khrih a zumtu dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam ṭha cio hna maw? Kum 2026 June thla ni thum RVA Hakha Service in nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih damnak, hnangamnak, lawmhnak in pe cio ko hna seh. Tuzing Gospel chungah kan hmuhmi Mark thawngṭha a ngan 12 a hme 18 in 27 tiang a tlangpi thihnak in thawhṭhannak kong. Cun Sadusi mi kha an ra, annih cu thihnak in thawhṭhannak a um lo a timi an si. An i thawh i, Saya, Moses nih phung a kan ṭialpiakmi ah mipa pakhat cu fa ngei loin a thih ahcun fa a hrinpiak nakhnga a unau nih khan a rohmi a nupi cu an ṭhit awk a si lai ti a si. Voikhat cu unau pasarih an um i an upa bik nih cun nupi a ṭhit, sihmanhsehlaw fa ngei loin a thi. Cucaah a hung changtu nih khan a rohmi cu a ṭhit. Asinain amah zong cu fa ngei loin a thi ve. Cuticun a pathumnak zong kha a si i a dang zong cu an si cio. An pasarih cun cu nu cu an ṭhit i fa ngei loin an thi dih. Cun a hmanung bik ah cu nu zong cu a thi ve. Cucaah thawhṭhan ni ah mithi vialte kha thawhter an si ahcun cu nu cu aho nupi dah a si kun lai? An pasarih tein an ṭhit cio ṭung tiah an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Nan hei palh hringhran dah! Cun zeicahdah nan palh ti nan hngal maw? Cathiang siseh, Pathian ṭhawnnak siseh nan hngal lo caah a si. Mithi cu thawhter an si tikah vancungmi bantuk pei an si lai cu. An i ṭhi in an i um ti lai lo. Mithi mi thihnak in thawhter ṭhan an si lai le si lai lonak kong cu Moses cauk chungah khan burbuk a kaangmi kong hna nan rel bal lo maw? Khaka ah khan Pathian nih Moses cu a thawh i, Kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si, a ti, tiah aa ṭial ṭung. Cucu a nungmi hna Pathian a si, a thimi hna Pathian a si lo tinak a si. Nan palh cikcek, tiah a ti hna. Tuzing kan Cathiang chungah a tlangpi ah kan hmuhmi cu thihnak in thawhṭhannak kong ti kha a si. Tuzing kan Cathiang chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung zungzal nunnak le hi vawlei sining thluak in ruah khawhmi le tuak khawhmi a si lo zia kha Sadusi mi hna nih an halmi in a lehnak kha ah khan kan hmuh. Kan Cathiang chungah zumhnak in miphun pahnih hi kan um i cucu thi hnu in thawhṭhan i zungzal nunnak a zummi le kan thih hnu cun kan dih ko cang tiah thawhṭhannak nun a zum lomi phun hnih kan um. Farasi mi le Sadusi mi tiin kan um i Farasi mi hna hi thi hnu thawhṭhan zungzal nunnak cu an zumh ko nain an zumh dan hi kan Bawipa Jesuh Khrih zumhnak cawnpiaknak in zumh loin khamhnak tlanhnak zumh loin Moses phungbia le Judah mi hna cawnpiaknak in dinfelnak minung tuahṭuannak in Pathian lungton in thawhṭhannak nun hi a zummi kha an si. Sadusi mi miphun hi kan thih hnu cun kan dih ko, kan lo ko cang, thawhṭhan nun um ti lo tiah a zummi hna an si i tuzing kan Cathiang chungah hin Sadusi mi hna nih taksa minung sining fimnak thiamnak in kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia an halmi kha kan hmuh. Moses phungbia chungah mipa pakhat nih nupi a ṭhit i cu pa cu a thih ahcun fa an ngeihpiak nakhnga cu pa a thimi i unau nih an ṭhit ṭhan ding a si tiah Moses nawlbia nih an kan cawnpiak ṭung. Tahchunhnak ah unau pasarih an um i upa bik pa nih nupi a ṭhit, fa ngei loin a thi, a fa ngeih khawhnak hnga ding ca tiin a changtu he an fonh ṭhan hna. A changtu zong cu fa ngeih loin a thi ve. Cuticun a pathumnak pa zong cu cu nu he cun an fonh ṭhan hna, fa ngei loin a thi ve. Cuticun pasarih tiang kha unau pasarih tiang kha fa ngeih loin an thi. A donghnak ah cun cu nu zong cu a thi ve i thih hnu thawh ṭhan ah teh cu nu cu aho nupi dah a si lai tiah. Sadusi mi hna nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha an halmi kha kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna cu taksa sining in ruat hlah u. Pathian ṭhawnnak hi nan hngal lo hringhran dah. Mithi cu thawhter an si tikah cun vancungmi bantuk an si lai. An i ṭhi in an i um ti lai lo tiah a timi hna kha kan hmuhmi kha a si. Hi Sadusi mi hi anmah minung sining thluak tuaktanmi le ruah khawhmi tiang lawng in Pathian hi an zumh i thih hnu thawhṭhan zungzal nunnak pinlei tiang a zummi kha an si lo. Zumtu unau hna kannih hna zong minung taksa sining in thluak nih a tuak khawhmi kan fimnak kan ruahnak nih a ruah khawhmi tiang lawng in Pathian hi kan zumh a si ahcun zeizong tuah kho Pathian si loin minung level minung sinh co khi a si ding kha a si. Kannih nih Khrih kan zumhnak, Pathian kan zumhnak cu minung ruah ni nih a phak ti lo zeizong vialte a tuah khotu a si ti kha kan zumh caah cucu kannih nih kan biakmi a si i Pathian kan timi cu a si. Tahchunhnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung a rung ṭummi nunnak changreu cu ka si, ka sa ei i ka thi a dingmi cu zungzal nunnak an ngei lai a ti tikah changreu kan zoh tikah cun minung sermi a si ko. Kan tlangbawi kan siangbawi te nih thla an cam thluachuah an pek zongah a thawtnak ai dang in a rim ai dang in a muisam zong ai thleng lem lo. Sihmanhsehlaw kannih nih kan zumhmi cu cucu minung nih kan hmuh, kan ruah, kan theih khawhmi tiang lawng si loin zeizong tuah kho Pathian nih a si a ti ko ahcun a cang ko hme cu a si ko hme cu ti kan zumhmi kha cucu zumhnak a si. Kan zumhnak, kan ruahnak nih kan fimnak nih kan theihnak nih a phak khawh ti lomi pinlei ah a ummi Pathian a si caah cucu kannih nih kan zumhmi, kan biakmi Pathian zeizong tuah kho a si ti kha a si. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si tiah aa ṭial ṭung. Cucu a nungmi hna Pathian a si, a thimi hna Pathian a si lo tiah Sadusi mi a timi hna kha kan hmuh. Sadusi mi hna hi an thi maw an nung kan ti si ahcun taksa cun an cawl an caang, an fim an tuak kho ve ko, an ruat kho ve ko, an tuahṭuan kho ko. Asinatein thih hnu pinlei zungzal nunnak timi kha an zumh lo caah mithi ah ka Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna kha a si. Abraham, Isak, Jakob cu an taksa cu a nung ti lo nain an zumhnak kha a nungmi a si caah minung tiah a nungmi a si tiah a nungmi hna Pathian a si tiah Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Cucaah kannih hna zong hi kan nung maw kan thi, taksa in kan cawl kan cang khua kan tuak, kan taksa pawcawmnak ding ca khua kan khang lai kan rel ko, kan cawl kan cang ko. Asinain thih hnu pinlei zungzal nunnak taktak he kan ngei maw? Sadusi mi hna bantukin kan ruah khawhmi le kan tuak khawhmi tiang in maw Pathian he kan zumh? Thih hnu in pinlei zungzal nunnak he teh kan zum maw ti kha i ruat in kannih hna nih nifatin kan nunnak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kannih kan biakmi Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian, minung ruahmi, minung tuakmi, minung thilti khawhnak a phak lomi pinlei tiang a tuah khotu a si. Ka si a timi le tuah u a timi kannih nih kan ruah khawh ruah khawh lo pak ah kan zulh kan tuah a si ahcun cucu a nungmi zumhnak kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nungmi hna Pathian a si tiah a timi kan si ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.